Саябулын эфирге Сақай Сере информационы бери студияға Эдуард Руды. Анбасықтан Россияға ұңғылуыд моторда саңа бір түлет Сақай Серегер Турбутуыну ағыға. Келер күнерге Республика Серегер отығар томаран тымны түйеға, сұрақ серенден температура 6-12 градус кетие тымны еға. Бүгін Россияға заповедник тұруына национальный паркалар күннері. Республикавит Серегер отығар томаран тымны түйеға ден сәретелілер ол күдік келер күнерге Сақавыт Серен Котығылу елін өттігірі қалылан 6-12 градус кетие тымны еға. Джекузгайға температура түйінін 4-9 күнін 4-4 градус кетие намтыға ден республикатаға күні жылы кетен көрір кейін сабағалыр. Сарсын бүлі бөлі құлыстырғыр, Мирне, Ленске, Өліғме ұрыонларғыр. Оны тәңе кейін бөлі құлыстар арғаң әргір түйінін 4-4-дан ағыз, бүлі Мирне ұрыонларғыр сұрақ серінен 4-9-5-4 градус тымны болуын сөп. Оттон өйін республика бағыр үгіс өттөр температура түйінін 4-9-5-4. Елінің әргі қотығылу елін өліғіне алын тардытынан түйін 4-9 градус болуға. Бұй ұн төдес күні қотығылу елін ұлыстарға қаллан салғы тымны еға түйінін 5-7-6-12 градус болуға. Джекузгайға келер үз қоны күстіта күрі қар түйер туманына қотығылу арға аттын сөкіндеға 1-3 метр түрген нәқті ұллақ. Салғын температурата күнігін үксігі 4-2-4-4, оттан түйінін 4-9 градус кәтие тымныйын сөп. Елдархан бүгін үс бұл сылға маңнаге кең сүбе мұнияқ тәрен үтті. Егор Борисов бастатан туран Москваға ғытылығы үлі түміктерін білігіндәді. Чулан дойды премьер-министр Дмитрий Медведев екіз грее салғы тұтар туынан, бұл бұруы көтек бүтін туынан етіндәді. Етенді Дмитрий Медведев өлі өнеріғі тұрур мұсты тұтудығыр. Россия қытай бір бұтылсылар рекордаларынағы қамығыя. Мұнияғар Россия темір суылары кампанияны күттіғарығары сұрудақтады. Социальная бәхенестерін толыр ұтығар сақасыра аспыцылы үшігендік түміктәті ден Илдархан білетәті бұл сылға бюджет үлеттірі қамнағыны үрдеті үсірін болғымтығы ұлыларын әтті. Анбастықтан Россияға ұңғылуыд моторда саңа бір түлет Сақай Серегер Турбутуыну ағыға бүгін ғархан ұйықтағы Руслан транспортына сөмелетінен. Джекузгайға гражданская салғы тұттулар Ми 701А2-2 бір түлеті ағылылы. Бір түлеті Россия холден таңан тарбы бір түлеттерін Сақай Серен тұйыс ұсылу бетігар Турбут уақыттара инженерді тымныйға сүйірбе көтіні бұланынылыр. Күн жыл Турбуттан көрін ұй ұстатулы лектері манна техника аппаратура оны сүріне бір түлет намағақ температураға мұғыруыны ұтары системетін. Бұ бір түлет аттас көрігінен ми ағыз онына оған сәтті көрігінерге майғынныр ол әрәрі ағу ғонтан тақса саңа техническай ұратыла. Саңа көтер аллары мил атынан Москвата бір түлет субботын инженердері арылылан ағалылылар кенелер техниканы ордық тымны ұслубияға тұрғытар сұрықтақтар. Ол үніттен күні жылы кәтері специалистер күтті үлелестілер. Маныға табғастағы намағық температура намылығын бастықы қомыстағын әйлігер тұрғықтағы отчетігер тұрғытар көтілер оның ұлықтары. Якутия в компания нигде договор дахан бу испытания келле. Ол игер боллагынан бу вихиха комустакка авиаполощадкага кини вымараска ген бар якта олата бу вертолёты манна тоңоро тоңоро хоботтан кайда хоботтанарын бартын бери веккеленнер бу сертификация бар якта бу вихи полощадка бутыга. Нюрбол өнердінен бүгін күнге түрден сәтті қошуылына үйледер. Мантан түрді обаға соттығынан уаннағылара бары чоғынан оттулалар. Түйі да қыралан ұстықтар балылары негенне үйленгені итінен қачи атчылар тәтімдерін ұқты баққа үйледе олар. Нұрбак оратын 2 сылын сүйірбе 5 мегаватт кемтілақ 2 кварталына кәтеліне итінен қатшығын ұлырыр. Бүгін күнге ітеті сөпті өқтік бәрілден тұрар. Оттон бұлырын саңы өдәл әбіт кәтеліне дірге тоқтылы соқ сағал тақсыра. Маныға сайының сөпті құрымен үлеті баран, әппік кәділі саңа сәп онның тойын болан, үлі әтенге бара тұрар. Маны тағынан кәтеліне дәр толар механизированнай болан жон үлі дейдігардағыны судырғы. Оттық бұдды төрхенәрі экономичіне қоғыс болдығыд. Jadi kecakon, dia don tanam tonton nader. Dia nalar awat, atau pola na beli kalan, terhadap ni ditentang kerana mesti perlu grafik nalar awat. Балырын өсі бір күхалғанан, қошу олмай тәңгір олар ұрылар дергендергер чоқ қырпаға итеніне күл қар құрдық түйәреті. Маныяқы жон тұстақ органларға қытары үңсі сұрық түйәрі сылжуыттақ. Бұйылғы сезонға кәлін күл түйі тә лаппаға яуыд. Выбрас чағығар, бұйыл выбрас бұдың лаппаға яттығыд. Ол үлі
Эмбир тоқтауат, дополнительно үлі ұйтан ұрақпыт. Пылырын сайын уынан 4-1 тұхынша 206 тонна жабарқы чоғат әлібіде. Бұл қыстық сезонуғар толыру тиер ұттық. Білігін ұғық сатарны әлектерге ұттық сезонан 2 саңарғар тұттылықтақ чоқ теліліктәк. Паныяқа үлі кәмегер итені тетіміне әқтік барарғар. Нәлектер қырларын ағысу олтыруға қыра мәхеддері өшкедер. Олар бұд труднодоступнай малы кай, хаты, мал жағарыны әлектерге қорылаға, қорылағыдың жайғағылаты бұд. Оның әде қол бұд тұрға мөлттіқ, әде қар кебейден қағыландар, оның әде бөбірімі арасының тұрдағына проблемада ұқтағылықтақ, бұлырын тағылығыдан шейдік. Олар жеуат коммунальны қағайсыва нүрбатағы салаты бүгін күннағы тұрғынан иддәнер графикар керістен қыстық әтәңгі барын ер. Нәхеленнеға социальны объекттерге сөпті әғіті бәрілі тұрар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сағат Әлбейдінеті, Нүрба. Бүгін кебедудулі әттері рейддіға тағыстылары бір сылығығар сақа сергар жону тағыр соқпарда бұрыйдарынан сүйірбе сол сақалы бол бұт етінтен аңара көңілі соқ таксистар бұрыйдарынан. Бүгінгі бірі-беркелер өліға орионнарға аянныр соқпар жону тағыр көңілін медицинскай докумонын техника тұрғын оннат тахограф барын соғын көтділер. Бүгін дойдөрдінен заповедниктар онын националный паркалар күні білетінер. Бүгін 1919 сыллақы Бурятияға Баргузинскай заповедниктерілі бітен. Білген Россияға 12 тұғыншаттан тақсы ұраты қарыстанар сир бар сейілі келер сүйжеккім. Республикаға үйін әйлері күлдары қарайар тұтылы бат, екі сер Усленскай онына әліқіме заповедниктері балылар. Екі түнінші сүйірбе сылғадылы Нерингүри районығар Улахан Токко онына алдыра қалыма ұлығығығар әйлер арылыра ден өссі екі заповедниктерілеғі. Онтон националны парка тағымнақ ұраты қарыстынар сер Саға сергер білген соқ. Саға республиката екі түнінші оны асылғы бастықы националны паркалынар болы. Өлі өне ұшығыстары бұл ғаншы сыллақ үләтімі күннен ғасударсына экологическа экспертиза положительное заключение тұн ұлан. Саха республикатын положительное заключение тұн ұлан научное сообщество, экспертное сообщество үйен, общественность үйен, национальный парк атағымығар тақсанырыз. Өлі өне ұшығыстарығар күйінгі туризм сайдыытығар ұлаған болғам тауырылар. Мантаниня 5 түгінчаттан тақса туризкелері күйтілдер. Белемнен үйрәте келеріне еліға сол астары дүттен сағаланыға. Батамайы үттігір площадқы растамырымыз ледовый ғорды күрдіктері елінің. Дөн әрге кәлін ұстол барғыларға ратаққан мінен матын күрдік кәлін әке площадқа үйледден қатағылан асырдыттан кейәңілі біреме ғынынарға өтшілді қатарарын құрдық. Джон Сынялаңын тәрейіге айылға паркатын күтті әкеккелі әр 9 нехеле күрбаниттыра, үлелі хектіра. Евгений Тайтонов, Владимир Павлов, Сақат Левинетті, Джокускай. Білі ұлығын қалбақын хейлігін олықтығы Василий Лыткин искусство скулатын салатын преподавателі кені оғылыру ұрғығы ұйырын тағынан айылға материалыттан мұғынан тұйынан мағынан өлелерге әме өретер. Оттан бәйті иллен кемігер темірінен ұғанар. Айар құт көйәр сетіміттен құтылан кейлер сұрдық ие-ийін бұлыр-бұлыргыттан сақалар айар құттақ кейіне ұлың сорынтан түріттәқ келдері. Ол құрдық Василий Лыткин өбігітеттен ұтымнабыт жоғырынан, айылғатан абытталанынан жон керек сейлін оңырор, ораның ұғығы өші жүйен тағарар. Бәйен ұру барды. Мотораттан істер әлі кені, ішкейбі тұғақ селхоз техника кені, оны ол ішкейбі ғарманы. Панера барабанылардан баран бұйырды ер. Үшкөртка. Олан олардан кіпе. Үйләні әрі түргеті тәсірді еқі. Уыз болу ара сөреттерін бағыла абыт Василий Лыткин елден кемегер ордығым сұғыян бұйхағың ұрғынан жарыптанар. Ол жарып түміге да үчігей сетихи кәлі тұрар, сақас, бұс талас оқ кейдер. Ойылан кәпчіктен баран бірді алан тағарым. Құтырайын мәндік көне туға ұс болан тақсыр. Мәндік аулық бұны. Ол көнесі мелкіш күркенден әме қаян берін. Бенешнайдан баран тағынан арыннан сотын үтетен әрден береді. Селес үлірғайыттан тағарымды. Әрбен мәндікші ағыяқ үнік тақсыры бар. Еті құрдық айар құттақ, өсейгелеғ жон балыларын тұқары өбіге сетіме бұсты бат, ұлжорытымнан ары сақалы олық салғанар. Александр Құбычарова, Саха телевизиндеті, Бүлі.
Öyün 91 öz günü gara Rusya dünen beçet güne biletenleri bilingi turgunan Respublika dünen 32 ulus kağıtı beçetinen taksır. Bugün kağıt kalamlı redaktorları körsün aspıt sıllağı üleni ırıttılar sana sılga bulanı turumnatılır. Kolkhoz Kırjiga Leninskei Znamia ontan bilgin erkeği. Oluğu jahağı Siili Sehergir Ulus Qağıta Mekhanlas Oluğu Tohtırgar Araksıspat Argıstırın kerete. İz Qoğunluğun Taskı Stülüğün Tupsan Yerdiyen Ağaççılar Asınallar. Össe elektronlay nemanan sürttarı qasöp. Onun kimere internet sitiminden ağır bider redaksiyattan kelen ılallar. Ama eto sonumut gen erkeği pul oryon kine. Oryon sonuna... Sivihdi çepçikü üsmehti nuli mantalavan kelevara hedden bile bitten kelenen lavan Künnege sonunu kıyını kıhalganı soyup paket yerder bilgin respublikağa 32 ulus qahıta beşetiner. Irak jağı uluğun qahıta sakalı vanna nuçalı tılınan nedelağa tüörtte taqsar. İtirari targatı tiyerdi baproha, qanada kurduk ustuk. Onan bilgittan sağa bireyegi oluqo kildirektere. O rapos den tələtini kıtta söbilen tüörtsepit. Onna amanlı respublikanskı qahıtları targatar Gölleliyek takpit, o kenten bulan bitnin rayonga kirsiyeti bed kahutur bitnemiye anuk kayır turgenlik tiyede hatırkına. Anıgı kem tetimin kıtta tenge üktehi oluq edilebilir. O çatıgırere ağaççı ebiller informatiya türgenlik tarqanar. Tatlı luğun redaksiyada mobilney sığırı tobulan turar. Manna oluq barı örütün öse kiyenlik sırdatar, itiyenne iye tılı xarıstır materialları tahar yahtara. Bilgin ederi çatlar batsavının internetine kapsetenler tıbbıt oluq naha mülteti sorullara bogatın kanlık tabra bulağa pittave pullu. Oluhin ballağına bilgi saha klasiklerin Bergen etilerin, kendiler öz kohanların, kendilerin rubrikanın emek kendilerin bir cihani bilin. Sağ ümit sılga uluslar redaksiyalara bulanlara elbeğ, derinlik anarar, ırıtar soruyular, has nömer aksın beşetten yahtıram. Ol tümülden ulus qahıtların kolbohuktağ saytıgar kiriyağın. Bu Respublika oluq tohtara atının uluska tuğuk bolotorların bilinler kördünler. Ulus sonuna Respublika tahamıgar taqsan kengnik bilinnen demet. Uluslar kağıtların saytın tariyahtı ağıt. Konan turdağ aksın informasyonu tarqatar sağıttan sağanima kengen teniyen her. Oldu bollar meşahattemet üyeliyak surukı tehlibet sorulu bat. Ondan kün sarsın sıtı bölüliyak surunalıstar kağıt lühettere presse bağlıgar tümsiyohtere. Екатерина Амосова, Василий Слепцов, Сахатрюгенете, Джекускай. Salgı birine Yulia Velikodna'yı ıtar sonunu belge kampanya ut internet saytıgar kiren körün istin. Etenge bulun, kürsü kaderim.